Hey yo, regarde combien ça va vite. Des cartes à puce au cannabis, des coins louches où personne habite. Le vent plein, les pensées vides, ce qui pleure là, c'est pente oblique. On vit une chute, on parle plus de céréales quand on parle de blé. Comment va l'économie, ton dos rappelle-toi au-dessus, le des fois c'est comme un club auquel on se serait tous abonnés. Pas besoin de tout mastiquer, de juste à gober. L'image de toi-même rabaissée à la consort d'un scarabée. Des problèmes à escalader, never surprise, cause you know tomorrow's not a better day. Dialoguer a pas réussi, ça donne envie de parler moins. Moi je me rappelle, j'étais dehors dans le corps, pas dans la classe. Les devoirs c'était comme on va voir ça plus tard. Je ma taille dans le cadre de la porte de ma manche. Des légumes pis de la viande qui s'entassent dans mes membres. Puis for sure, je vais prendre 5 pouces minimum. Puis dépasser la ligne de la porte de ma chambre.